И весь вечер на сцене мне помогает эстрадно-симфонический оркестр под руководством Белякова Александра Викторовича. Спасибо! Қазақ халқының алтын дауысын, Қазақстан Республикасының халық әртісін Роза Рымбаеваны шақырам. Қарсы алыңыздар. Аспан, аспан шайдай ашып, жолдас, жолдас қандай қашы, құз жолы қарыш көкке туған жерден келмірем жандай қашы, қолға келе қонса жолдыз, жанға серет болса жолдыз, ғарышқа арман ұғысап жолдыңызда шайып алдан ұқыша жаса мәңгі жүрға тоңа өлке жаса мәңгі жүрға тоңа көркем өлке сен ұтан достыған мен қуат алған бақыт қосы бүгін үй ясалға келді жайнап бала көктем күткен шалғынды тербейісті ерке самал жібектей жаңа леппе ауыл саған талмай ұшты бұлла суан қанбай ұшты қарлыға шүйе салған туған үйле шақырады арман ұлыса жолдыңыздар шайып алдан ұқыша жаса мәңгі жырға тола өлкем жаса мәңгі жырға тола көркем өлкем сен ұтан достық әннен қуат алған бақыт құсы бүгін үй ясалған жаса